Hello family members, welcome back to my channel. Aji bi achanaka te bi apni khan toh ahibo pari ase, sob manu hope kuri ase, bhal hobo koina moi biswas dangor ekta ase. Aji tu moi video bishi din hoa piche te apni khan lo moi la face dikha bole ahi ase. Kile koile moi la subscriber khan, moi ke morom kura manu, support kura manu khan moi la chehra bi pahori jaise. Achanaka te bi update na ahi kena bishi din hoise. Etu karne moi aji tak Isor morom pra jiban bhal rakhi di na apni khan lo ahi ase. Etu karne moi face dikha bole ahi ase koina apni khan ke etu age janai di ase. Updates khan ki ki hoile bi, content ki ki, vlogs khan hoile bi, ki ki hoile bi, sharing ki ki bi na ahi kena bishi lamba hoise. Etu ki nimite aha nai koile bishi jun pra janibo aro bishi jun pra najanibo. Moi la video te poila pra sa manu khan tu jani thakibo. Moi la gao tu etia tu bhal bhal nai kena bishi komjor hoi ase. Ekta video te aha time te komjor, ekta video te ahile komjor, eneka hoi. Etu ki nimite ase koile moi health issue bishi problem thake aro etu plus olop din gao bhal hua time te bi apni khan ke video ki ki hoile bi ani dikhabo aro update kuribo koile bi kam alag alag kura karne eneka busy hoi. Etu karne apni khan ke ahibo para nai. Hoile bi aji tu Isor morom pra apni khan lo kotha kuribo pari ase. Isor ke bi thanks aro apni khan sob manu bhal hi hobo aro aji tak apni khan la morom tu moi ke ase koina moi biswas dangor ekta ase. Aro aji la tu alag eku important topic tu apni khan ke kobole la nahoi. Hoile bi moi la gao health nimite ekta prarthana lagi ase, apni khan la prayer support lagi ase. Dunia mungshu pra tu eku kuribo naparibo, dawai pani khaile bi eku kuribo naparibo. Hoile bi apni khan la through prayer apni khan ekjun pra hoile bi moi la naam loi kena achanaka te bi moi la naam loi kena apni khan ekta awaz hoile bi Isor ke kotha kurise koile Isor pra asis dibo apni khan ke bi aro moi bi joldi apni khan pra prayer kurise koile gao bhal hoi jabo aro moi khan khushi pra log kuri ke thakibo koina moi hope kuri ase. Apni khan la prayer support lage de koina etu janai di ase. Kile koile moi last week bi moi achanak eneka ghor te bohi thaka time te moi bimar hoi jaise. Ki kuribo ki na kuribo eneka hua time te moi bishi dukh pai kena eneka achanak bimar hoi na achanak admit kurise hospital te. Ena kurina 3 din 4 din khomai kena Isor morom pra bhal hoi kena aro recovery hoi kena ulai jaise. Etu ula piche te bi aro bi 3 din 4 din hua piche te aro bi kali bi olop gao biya hoi kena moi eku kuribo napari kena uthibo napari kena bimar hoi jaise second time te. Etu karne moi aji bi hospital te jaise, hospital te jai kena doctor khan ke check kuribole dibo karne jaise. Hoile bi moi la bimar tu ki ase koile gao bitor te alag eku nai, hoile gao bitor te eneka bishi problem bishi thaki ase, chotu motu. Etu sabole tu moi Monday sabo koina doctor khan aji tu nai koina moi la gao sa manu bimar tu alag alag thaki ase. Ki la ase moi piche te kobo, hoile bi eneka Monday chobo koi ase moi la gao tu, etu karne moi Monday te jabole ase aro etu karne apni khan la prayer support lagi ase. Ki bimar ase koina apni khan bishi bhabi thakibo. Hoile bi moi bhal hua piche te moi apni khan ke share kuribo, moi la bimar ki hoise apni khan ke dikhai dibo. Hoile bi etia tu nakobo, Isor morom pra bhal hobole dibi, etu age koi dibi apni khan pra bi. Etu karne moi family, moi la khandan family bitor te bi problem alag alag alag, etu sal te ki hoise moi bishi mon dukh te ase. Bacha khan hobi, dangor manu hobi, ekta bimar bhal hobo, ekta bimar hobo, ekta bhal hobo, ekta biya hobo. Eneka dangor chutu, eneka moi la family te circle kuri kena, eneka temptation te bishi dukh pai kena, videos khan bi ki ki banabo koile bi, mon ekta khushi nai. Kile moi la gao te aro family te bi ekta bi, ekta bi eneka hua karne apni khan ke update ahibo para nai. Hoile bi hope kuri ase, Isor pra etu sob tu temptation te pari jabo, jitibo, moikhan hi jitibo koina moi hope kuri ase, Isor ke biswas kuri ase. Etu karne kuntu moi hospital te jai kena aro dawai pani ki lobole ase, apni khan prayer support kuribi. Doctor khan pra bi bhal pra chobole dibi, aro ki la dawai khaile bi moi la gao te mila laga, moi la gao nimite mila lai hobole dibi koina apni khan prayer support lage de koina moi eku nalage, apni khan la prayer lage ase, support bishi lage ase. Moikhan thaka manu bi nahoi, aro moikhan tu Isor ke biswas kuribo, Isor para bhal hobo koina moi biswas ase. Dabai pani loile bi moikhan tu thaka manu bi nai. Etu karne dunia mongsu doctor khan para choile bi Isor blessing, Isor asis healing kuri dibi koina doctor khan para choile bi moi la gao te mila la doctor khan ke log pabole dibi koina apni khan la morom support lage de koina moi aji update kuri di ase. Moi bimar ki hoise etu sob apni khan ke details ani dibo. Etu karne moi aji kali moi gao thik na thaka la etu homoi te video khan na ana karne moi ke ki hoise na koina pori ja manu khan bi bishi ase aro subscriber khan bi bishi nami jai ase. Etu karne aji tak apni khan kun kun support kuri ase, alchi na kurina sai thakibi. Apni khan ki lagi ase moi ani dikhabo. Gao bhal hoise koile, jiban bi bhal hoise koile, moikhan eki log mili kena thakibole ase. Etu karne prarthana sobse dangor ase de koina apni khan toh etu jana di ase. To aji la toh imani kuribo, kotha bishi lamba koise, koile bi khatam nahobo, aro bi hoile bi next update te ani dikhabo de koina. Kiman jun last tak saise, Isor para apni khan la sob blessing asis dibi koina yate end kuri di ase. Thank you so much. Bye bye.